itani for YouTube channel here. Pa 9 February mu chaka cha 2024, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anaonekera nyumba ya malamulo kumene monga malamulo oyendetsa dziko lino amayenera akalankhulepo aphungu anyumbayi akamayamba zokambirana zawo zapachaka. Kuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko linoyo kumatchedwa State of the National Address SONA, ndipo mtsogoleri anayankhulako zambiri. Lero tikupatsirani mfundo zikuluzikulu zimene mtsogoleri anayankhula kumeneko. Choyamba, President Chakwera anapempha aphungu akumeneko kunena kuti atenge zokambirana zakumeneko kuti nzofunikira kwambiri ndipo zikuyenera kupindula nzika za dziko lino zimene zikuvutika ndi kusayenda bwino kwa chuma pakadali pano. President Chakwera anati mavuto amene dziko lino lokumana nawo akubwera kamba kakusokonekera kwa zinthu potsatira nkhondo imene yakuchitika ku Ukraine, ndipo yapangisa kuti zinthu zofunikira pa chuma ndi moyo wa munthu monga mankhwala mzipatala, feteleza, mafuta oyendera ndi wophikira zikwere mtengo, zomwenso dziko lino libe mphamvu lodzisisira zinthuzi. Chachiwiri, President Chakwera anati mavuto amene dziko lino lokumana nawo kuchokera mu zaka 20 zimene zipani za UDF, DPP ndi PP zakhala zokulamula dziko lino. Mu zaka zimenezi Chakwera akuti ntchito za boma zambiri zakhala zikugwiridwa mwachibwana kwambiri ndipo zapangisa kuti chuma chisayende bwino, zomwe zakulezera kuti achinyamata apanowa azisowa ntchito. Chachitatu, President Chakwera anati mavuto ali ndi dziko lino akubweranso kamba ka ngozi zakugwa mwadzidzidzi zimene zakhala zikuononga dziko lino mu miyezi 13 yapitayi. Iyetu amatanthauza Cyclone Freddy, ana ndi idai. President Chakwera anati utsogoleri wawo wabweretsa chikhulupiriro mwa mabungwe komanso maiko amene amathandiza dziko lino pa chuma kamba kakuti akusamalira chuma cha dziko lino. Izi akuti zapangisa kuti bungwe la IMF liyambilenso thandizo lake la Extended Credit Facility, ndipo boma la Germany lapatsa dziko lino ndalama zokwana 70 million euros. World Bank yapereka ndalama zokwana $137 million yothandizira bajeti ya dziko lino. World Bank yomweyi yaperekanso $57 million mu ndondomeko ya CATDDO. World Bank yomweyi yaperekanso $240 million mu ndondomeko ya Regional Climate Resilience Program CRCP, ndipo zonsezi zakamba ka mfundo zake zabwino pa chuma. President Chakwera akutinso achotsa ma akaunti a nthambi zonse zaboma zimene zimapanga ndalama monga Escom ndi MRA ku mabanki ena mdziko muno, ndipo ma akaunti a nthambizi tsopano akhala ku Reserve Bank of Malawi. Izi akuti President wathuyu wapangira kamba kakuti nthambizi zikafuna kubwereka ndalama zake zomwe amazipasa chiwongolozanji chachikulu kumachita kuti akusunganso ndalama zawo za nkhaninkhani kumeneko. Pa zaulimi, President Chakwera anati kamba ka Cyclone Freddy amene anagwa mchaka chatha mdziko muno, anthu ambiri ku chigawo chakumwera sanakolole zokwanira, ndipo izizi zapangisa kuti chakudya makamaka chimanga kuti chikwere mtengo mdziko muno. Iyeyo anatinso feteleza wa ndondomeko yosika mtengo anachedwa kubwera mdziko muno kamba kakudula kwake, ndipo izi zapangisa kuti anthu ambiri asathire feteleza m'minda mwawo mu nthawi yoyenerera. Chinthu china, President anati ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC linena kuti anthu okwana 4.4 million sakhala ndi chakudya chokwanira, kuti boma lawo likugawa chimanga kwa mabanja ochepekedwa amene akumana ndi thumba lolemera makilogramu 50 pa mwezi uliwonse kwa miyezi isanu ndi umodzi. President Chakwera anatinso boma lawo lalamula misika ya ADMAC kuti izigulitsa chimanga pa mtengo wabwino kwa anthu osowa mdziko muno. Pa chisamaliro cha anthu ija mchingerezi imachedwa kuti social welfare, President Chakwera akuti boma lawo laonjezera ndalama za mtukula pa khomo
zimene mabanja osowa kwambiri amalandira mdziko muno kuchoka pa 9,000 kwacha, ndipo ndalamayi yafika pa 90,000 kwacha, ndipo anthu okwana 290,979 ndi amene akupindula m'maboma onse mdziko muno. Mtsogoleriyu anati akudziwa zam'mene chuma chikuvutira anthu mdziko muno okhala m'matownship, ndipo posachedwapa mabanja anthu ochoka kuzomba, Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu akhala akulandira ndalama zokwana 150,000 kwacha kwa miyezi itatu banja lililonse. Maboma ena amene alandira ndalamayi ndi monga Palombe, Balaka, Tcholo, Mulanje, Nsanje, Chikwawa ndi Chilazulu. Chinthu china akuti boma lawo likukonzanso ndondomeko ina yakuti amene anagweredwa ndi ngozi ya namondwe wa Freddy azilandira ndalama zokwana 150,000 kwacha kwa miyezi itatu. Pa zachitetezo, President Chakwera akuti ngakhale ntchito ya Malawi Defense Force ndi kuteteza malire a dziko lino, akuti iwowa nthambi tsopano yayambanso ulimi, ndipo ili ndi mega farm ku Mchinji ndi ku Mzimba kumene kwalimidwa chimanga, soya, akuweta ziweto, ndipo izi zichititsa achinyamata mdziko muno kupeza ntchito. Akuti pofuna kupanga chuma dziko lino, ichi mchingerezi imachedwa kuti wealth creation, boma la President Chakwera likumema aliyense mdziko muno kupanga ulimi, kukhala business. Ichi akuti ndi chifukwa chake posachedwapa anakhazikitsa ndondomeko ya agriculture commercialization AGCOM project mogwirizana ndi bungwe la World Bank. Kumeneko kuli cooperative okwana 372 amene akuchilimika pa ulimi wa ng'ombe za mkaka, kulima soya, uchi, kulima coffee komanso nzimbe. Chakwera akuti ndondomeko imeneyi ikukhudza kwambiri achinyamata mdziko muno, ndipo alemba ntchito zokwana 12,500. AGCOM akutinso ikuthandiza dziko lino pa nkhani ya mega farms, ndipo inapereka ndalama zokwana 5.3 billion kwacha kuti kukama cooperative mega farm, kugulidwa matrakitala ndi kumangira shedi komanso kugulira mbewu ya mzimbe. Ntchito imeneyi akuti ilemba anthu okwana 800, ndipo kumeneko kudzipangidwa magetsi a 2 megawatt. Boma lawo la President Chakwera akutinso lapeza ndalama zokwana 35 billion kwacha zimene adzipereke ngati ngongole kwa alimi kuti atukule ntchito zawo. Pa nkhani ya ntchito za migodi, President Chakwera akuti akukhulupirira kudzera ku ntchito za migodi m'dziko lino likhoza kutukuka kwambiri. Akuti maboma ambuyowa akhala akubira dziko lino kudzera ku migodi, ndipo kamba kakuchilimika wawo kuti kukhale bwino kumeneko akukumana ndi mikungwirima. Kamba ka ichi President Chakwera akuti boma lawo lakhazikitsa nthambi ya boma yowona za migodi yotchedwa Mining Regulatory Authority komanso National Mining Company imene idzikumba miyala ya mtengo wapatali mdziko muno. Iwo akuti apanganso bungwe lotchedwa Malawi Development Corporation limene lidziyang'anira zinthu zofunika mdziko lino. Pano akuti boma lawo lasayina mgwirizano ndi kampani ina yakunja kuti idzikumba mwala wa niobium kukanyika ku Mzimba. President Chakwera atinso kampani za Sovereign Metals Limited komanso ya Rio Tinto akuyamba kafukufuku wawo woti akamaliza ayambe kukumba mwala wa mtundu wa rutile umene ukupezeka ukasiya m'boma la Lilongwe. Izi zikatheka akuti dziko lino lidzakhala lozidalira pachuma, ndipo Malawi azatheka kumanga masukulu, mabwalo a ndege ndi zipatala mwa zina. Pa ntchito zokopa alendo, President Chakwera anati pofuna kupititsa patsogolo ntchitozi amaliza migwirizano yawo ndi mayiko a Mozambique, Kuwait ndi Uganda kuti ndege ziyenda mayiko amenewa kuchoka ndi kupita ku Malawi aja mchingerezi amachita kuti ma direct flights. Iwo akuti boma lawo lachotsa visa ku mayiko 79 pa dziko lonse lapansi, ndipo mayikowa adzilowa ndi passport yokha basi. Ndi chofuna kutukula ntchito zokopa alendo pa zachuma, President Chakwera anati boma lawo kudzera ku nthambi ya NEF yagawa ndalama zokwana
34.7 billion kwacha kwa anthu mdziko muno. Ndipo pano anthu akupeza ntchito komanso kulemera kamba kangongolezi. Pa ichi iwo akuti iyi ndi njira yabwino yobwezeretsa chuma chimene chikugwa pano. Pangani za magesi, President Chakwera anati chuma kuti chiyende bwino pamafunika kuti magetsi asamazimezime, ndipo ichi ndi chifukwa chake boma lawo linathana ndi kuzimazima kwa magesi kumene kunali vuto likulu mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP. Pangani ya mafuta, Chakwera anati boma lawo lakonza bodza limene chipani cha DPP linayika pa mphamvu ya ndalama ya kwacha, ndipo pano ngakhale mtengo wa mafuta wakwera koma kusogoloku kuli zokoma zambiri. Iwowa anati pofuna kukwanitsa izi akulimbikitsa sitima zapamtunda kunyamula mafuta, ndipo izi zipangitsa kuti mafuta asamasowe mdziko muno. Posachedwapa President Chakwera akuti ayamba kubweretsa galimoto zoyendera magetsi mdziko muno. Pa zamaulendo, utsogoleri wawo akuti ukuyesetsa kumanganso njanje kuti katundu wina adzifika kudzera pa njanje ndi kutinso mwina azikhala wochipa. Boma lawo iwowa akuti likuchilimika pokonza misewu mdziko muno. Iwowa akuti posachedwapa boma la dziko lino liyamba kumanga mlatho wana milango kuchikwawa, msewu wa makanjira kumangochi, kukonzanso msewu wa M1 ku Kasungu, ndipo misewu yonse imene inawonongeka kamba ka Cyclone Freddy maboma a Zomba, Palombe, Chikwawa ikhala kukonzedwa posachedwapa. Iwo akuti misewu yonse imene kumangidwa mu mzinda wa Lilongwe yatsala pang'ono kutha, ndipo mayendedwe samavuta tsopano mu mzindawo. Iyeyo akuti amanga mabwalo a ndege kumangochi ndi kunzuzu, komanso nyumba yosanjikizana ya boma ku Lilongwe. Agulanso sitima zina zapamadzi kuwonjezera Ilala ndi Chilembwe zimene nzakale. Akuza msewu wa M5 kuchoka ku Baraka Market kufika pa Kamphatenga usalima ndi misewu ina yambiri. Iyeyo akupitiranso kukonza njanji ya Maka Bangola kukafika ku Mozambique. President Chakwera anatinso akuza msewu wa Chapananga ku Chikwawa, ndipo aucha kuti Sadiq Mi Highway, ndipo msewu wa Thabwa Fatima aucha kuti Gwanda Chakuamba Highway. Pazamautenga ija mchingerezi imachedwa kuti information technology digitization. President Chakwera akuti boma lawo lasaina mgwirizano ndi kampani ya dziko la Zambia ya Fibercom komanso Tanzania Telecommunications kuti achepetse mtengo wa bandwidth kuchoka pa $12 kufika pa $5 pa megabyte iliyonse. Iwowa ayimitsa kuti ma national ID asamate mphamvu kapena kuchita expire, ndipo maofesi a NRB akumapanga ma ID 11,000 pa tsiku kumachita kuti mbuyomo amapanga ma ID 1,000 okha. Iyeyo akutinso mitengo ya intaneti yathu ndiyotsika mtengo kuno ku Africa. Pa za nyumba ya malamulo komanso chitukuko cha mizinda, President Chakwera akuti boma lawo lamanga nyumba zokwana 1,000 mwa nyumba 10,000 zimene zikuyenera kumangidwa kwa apolisi, ndende komanso asilikali mdziko muno. Kumeneko akuti anthu okwana 150,000 alembedwa ntchito ndipo zikuthandizira kutukula dziko lino. Pa za ntchito, President Chakwera akuti mu chaka cha boma chikuthachi anthu okwana 197,809 alembedwa ntchito mdziko muno, ndipo kuchoka mu chaka cha 2020 atasankhidwa kumene anthu okwana 1,358,809 analembedwa ntchito ku zaulimi, zaumoyo, maphunziro ndi mbali zina za boma. Kupatula izi, boma lawo lapezera ntchito achinyamata ena amene akupita mdziko la Israel kumene akugwira ntchito zakumunda. Dziko la Israel likufuna anthu okwana 100,000 kuti azikagwira ntchito m'minda, ndipo achinyamata ambiri akhala akupita kumeneko ku ntchito za maphunziro. President Chakwera akuti boma lawo lalemba ntchito aphunzitsi aku primary okwana 2,000 ndipo ena
5,200 ali pa internship. Achakwera apereka matablet okwana 68,000 ku masukulu 498 kuti ana adzitha kuphunzira. Sabata ikubwerayi kuti akhala kukhazikitsa ntchito yomanga maklasi 10,000 mdziko muno, ndipo thandizo likuchokera ku World Bank. President Achakwera akutinso ana ambiri kumainvesti mdziko muno akhala kupeza ngongole za fees. Kuzawu moyo President Achakwera akuti dziko lino linapereka katemera wa COVID kwa anthu ambiri. Anakwanitsa kuthana ndi matenda a kolera amene anasautsa za dziko lino mchaka chatha popha anthu okwana 1,766. Achakwera akwanitsa kuthana ndi matenda a polio popereka katemera kwa ana ochepera zaka 15. Chipatala chochiza matenda a kansa ku Lilongwe chayamba kukhala ndi radiotherapy yapamwamba pakuti anthu amalandirako mankhwala a chemotherapy. Achakwera amanga zipatala zing'ono monga chanancholi, Area 23, chilangalanga makina, komanso zipinda zina ku Zomba Central Hospital. Iwo akutinso chipatala cha Dumasi chasala pang'ono kutha. Pa zachitetezo cha dziko lino President Achakwera akuti alemba ntchito apolisi okwana 3,499, alemba ntchito ogwira ntchito ku prison okwana 714, ndipo mwezi wammawa alemba ina okwana 1,000. Ku nkhani za masewero ndi achinyamata, iwowa anayimikira timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers popambana mpikisano wa kusafa. Pa ichi iyeyo anati boma lawo likumanga Nzuzu Youth Center komanso Griffin Science Complex ku Lilongwe yomwe yasala pang'ono kumalizidwa. Iwowa akumanganso bwalo la masewero kumwanza. Pa za maboma ang'onoang'ono ija mchingerezi imatchedwa kuti local government, President Achakwera anati mwa maboma 28 mdziko muno maboma 25 achita bwino pakayendetsedwe kawo kachuma, ndipo ndalama zokwana 20.2 billion kwacha zatulusidwa kale kuti amalizire zitukuko zosiyanasiyana. Achakwera akutinso boma lawo lipitirira powonjezera ndalama zomwe limapereka kwa aphungu kuti azichita zitukuko m'maderawo ija imatchedwa kuti CDF. Pomaliza President Achakwera anati kuti dziko lithane ndi mavuto amene likukumana nawo, Malawi akuyenera kugwirizana pogwira ntchito limodzi zotukula dziko lino.